Ok. Majestic Records. Yeah. Ok, là ça va être une chanson douce, excusez-moi. Il n'y aura peut-être pas beaucoup d'hardcore. Il y a si longtemps, j'ai connu une fille du nom de Alice. Elle était très sovratique, elle aimait mon rap, elle était rataratata devant moi. Elle aimait tellement ce rap sincère qu'il y avait en moi. Le rap qui n'était pas avant quand j'ai connu ce fils de chien, excusez-moi pour les expressions. Mais c'est vrai, quand j'ai pas connu Julien, je parle pas du Julien qui habite près de chez moi si tu vois cette vidéo. Je parle d'un autre fils de pute qui m'a manqué de respect, qui a manqué du mal à Alice. Yeah, je t'ai toujours dit mec, je me défendrai face à elle. Elle était comme une sœur pour moi, une sœur du ghetto. La sœur du ghetto, elle est hardcore. Non, Inch'Allah la gueule. Quand je t'ai pas connu à l'époque, j'étais rappeur, mais hardcore. Maintenant j'ai compris que la seule mentalité c'était humble, comme mon doigt. Non, c'est pas ce que je devrais dire. Ok, le rap taratata, non. Tout ce que moi je voulais dire à l'époque, c'était pas que du rap se vend. C'était du rap hardcore comme je sais pas. Hardcore comme ma bite? Non, c'était hardcore comme ça, ouais, enfin un truc comme ça, c'est pas de ma faute. Ouais, je m'excuse pour tout ça. Je m'excuse. Mais cette fille m'a montré qu'il n'y avait pas que du rap hardcore. Ouais, elle m'a montré qu'il n'y avait pas que du rap hardcore. Le jour où t'es parti il y a 10 ans en Suisse. Maintenant je dois me dire que ma vie n'est pas déprimante. J'espère que de là-bas tu me suivras toujours. Alice, si tu m'entends, sache que on t'aime, mais sache qu'on t'aimera toute notre vie. Si tu devais partir, rien ne change, tout changera dans ma vie. Déjà quand t'es parti là-bas en Suisse, je me suis dit non. Attendez, c'est un peu court, donc j'ai d'autres choses sur le cœur à lui dire. Bah ouais. Alice, j'ai pas voulu faire. Je me suis toujours dit que je t'aimerais toute ma vie. T'as été la fille la plus sovratique dans mon âme. On t'a dit on t'encule, Alice, je m'en battais les couilles, je les ai défoncés à la rlaka. Ils ont voulu voir la vendetta. Double fuck que je leur ai répondu. Double fuck ils étaient. Double fuck. Je leur ai pas dit que c'était un bec, là, un bec. Je vais rapper pour tout ça. J'aurais pu dire j'arrête le rap depuis que t'es parti. C'est vrai que j'en ai pas beaucoup fait, mais là j'en refais parce que je me suis dit, après ton départ et celui d'Ophélie, je me suis demandé ce que je devais faire. Fermer ma gueule, faire ce que m'on m'avait dit, arrêter le rap. Non, j'ai pas pu être ça comme ça. J'ai jamais voulu rapper cette merde. J'ai jamais voulu rapper. C'était toi et ton frère. Vous m'avez saoulé pour que j'en fasse. Maintenant je suis connu. Ouais. Rata. Je sais plus quoi faire. Ils ont beau à dire qu'ils enculent mon rap. Vous avez beau à dire oh my sherry, my light back. Alice is back. Un jour peut-être tu reviendras et j'espère que tu reviendras. Reviens dans cette magnifique ville qui nous a chéris. Cette magnifique ville qu'on a grandi. On a grandi à Gumine, ne l'oublie pas. La Suisse c'est pas ta ville. Là-bas y a que des petits Suisses. C'est toi-même qui le maladie. Tu m'as dit ouais mais là-bas de toute façon les Suisses c'est que des connards. Tu me l'as dit, ne miche-toi pas, tu me l'as dit. Tu m'avais dit ça. Tu m'as dit que tu n'irais jamais habiter, que ce soit en Belgique, en Suisse ou au Luxembourg. Tu me l'as toujours dit. Tu m'as dit que c'était des villes d'étrangers. Je préfère rester en France. Mais où t'es parti? Maintenant t'es parti en Suisse juste parce que ton père a trouvé du boulot là-bas.
Ta mère te manque tellement que je la vois en ville, elle me dit putain Alice elle me manque tellement, pourquoi elle est partie avec son père? On se demande tous ça, pourquoi t'es parti avec ton père, t'es pas resté avec nous? J'étais dans la Thug Life Zen. Non, depuis que t'es parti, je suis en train de me dire que la bœuf ça doit être fini pour moi, les feuilles OCB ou n'importe quoi. Je rappe pour ma vie, je rappe pour mes enfants, je rappe pour ma petite Zoé qui a eu 17, qui a 18 ans aujourd'hui. C'est comme ça la vie. Je me suis toujours dit que je me défendrais pour toi ou pour Zoé. Toi-même tu sais, c'était SM. Bah ouais, Morey, le régiment. Puis voilà, donc oh LL, t'as quelque chose... Oh Attila, t'as quelque chose à leur dire? Ouais. Attila Grizzly. Ça c'est mon frère jumeau, mais c'est moi qui parle. Parce qu'en fait, il y a deux personnes en moi. SM Machiavelli et Attila Grizzly. Ok, je suis mille... Attendez. Bonjour à cette réunion de mélancoliques. Qui voudrait prendre la parole? Moi. Bonjour, je m'appelle Dylan. Je suis mélancolique. Je suis de ces rappeurs, je suis de ces artistes qui veulent rapper mais qui ont pas de la mentalité. Je suis comme ça. J'ai toujours promis à ma mère et à mon père de pas faire du rap. Mais j'écoutais avant du Michel Sardou ou n'importe quelle autre chanson. C'est vrai, je m'en battais les couilles du rap. Mais maintenant que je suis dans le rap, je me dis que ma vie est mélancolique. J'ai bu ces bouteilles de mélancolique pour voir ma mère souffrir et mes parents et tout ça. Qu'est-ce que je suis en train de faire? Rataratata, je suis en train de faire de la merde. Rataratata, je fais de la merde, je suis mélancolique. Mélancolique anonyme que je suis. C'était pas ma vie à moi, c'était celle de ces chiens. Puis maintenant je me dis que je suis mélancolique. Je suis mélancolique comme si j'avais bu du Peps. Je suis mélancolique depuis que je suis parti de chez moi. Je suis parti de chez moi pour vivre ailleurs, pour vivre avec ma femme et tout ça. C'est ce que j'aurais pu me dire. Je suis parti, on a fait un enfant. Et puis maintenant c'est ma fille qui souffre de tout ça, de cette mélancolique. Rataratata, je suis mélancolique depuis que j'ai rataratata. Si Zoé t'entends ça, si Bill ma chère ex, si tu vous entendez tout ça, rataratata, ça veut dire que vous êtes toujours avec moi. Rataratata, je vous aime, ma famille c'est c'est ma seule solitude. Tout ce que je voulais faire dans la vie c'était du rap. Le rap a changé ma vie. C'est comme ça dans la vie, dans le terre-terre, elle a changé la rata. J'ai changé dans le rata. Je suis mélancolique, je bois des trucs de mélancolique, puis je suis anonyme, puis ça représente ça. J'aurais pu dire que j'étais mélancolique, puis voir Satanas me voir m'emprisonner. Ratatatata, Satanas est mort? Non. What the fuck you mean lies in time? You fucking with me lie. The world may lie, the army leave a fly when me kill them on back. You all a line and say the one thugs lie. You with me line and think you want me lie. With me lie, looking at me lie, and say the way me lie and say my name is Eminem, will me lie. I want me back time. I want me lie, the melancholy come and lie and say I realize in that I can. Ratatatata. Ratatatata, ramasse les douilles. Ramasse les douilles. Ouais. J'ai jamais rappé pour cette merde. Je suis mélancolique. SM mélancolique. Voilà. Quelqu'un d'autre veut se lancer? Merci Dylan. Quelqu'un d'autre veut se lancer? Ouais, moi. Salut à tous, je m'appelle Tony, c'est moi. Ouais. Je suis aussi mélancolique. Comme disait SM, toute notre vie on est frères et on a toujours survécu ensemble. Moi c'est S, moi c'est Grizzly, l'homme qui va te faire des griffes. Que je disais à ma mère que je rappellerai pas. Puis en fin de compte on a tous rappé, on a tous fait ça. Le rap a changé nos vies, comme il a dit, le rap a changé la rata.
J'aurais pu dire que j'allais pas rapper. J'aurais pu dire que je vous emmerde. J'aurais jamais pu faire mon rap. Et puis voilà, rien ne serait passé. Trop de temps sont passés devant tout ça. Trop de temps sont passés devant ma vie. Trop de temps, trop de jeux vidéo sont passés devant mon nez. Puis voilà, maintenant je me dis on est le 20, on est le 28. On est le 28 octobre. Bientôt le jour de mon anniversaire. C'est qu'est-ce que je dois me dire. Le 31 ce sera au Yugataga. Ce sera la fête déprimant. Rata rata. J'ai sonné pour tous ces anonymes. SM, toi-même tu sais. Attila Grizzly.